Txhob chim mas, tsis tau txog koj zeeg muag xwb na. Koj hlub hlub koj niag niam yau xwb na. Hlub yam xwb mas. Koj hlub hlub koj tus yau tsis pub nrog ua lwm li na, ib nyuag ua mas koj ces tsij mus ua mov rau koj niag niam yau noj. Nkauj Ci, tam sim no niam yau muaj me nyuam ces koj ua rau niam yau noj, lwm hnub koj muaj, niam yau mam li ua rau koj noj mas, txhob chim os na. Ho yog lawm, koj ntshe lam ntsia kuv pem ua koj niag niam yau noj xwb, koj tsij pem ua koj, twb tsis muaj hnub kuv muaj li, kuv los npaum no xyoo kuv tsis muaj niam yau los twb tsis tau muaj peb hlis na, niam yau twb muaj me nyuam na. Yog muab nrau niam yau, kuv tsis ua tsis koj ua koj niag niam yau noj, tsij khiav mus, mus, tsij khiav pem na. Txhob los, niam loj, tsij ua koj niag niam yau noj. Tsis txog koj zeeg muag xwb mas. Kuv yeej muaj ntau ib yam xwb na. Es kuv muab ntau mus ntawd ne no. Kuv tsis tseg qhov kuv ua tuav siav thiab mog. Kav liam mas. Ci, noj mov. Tsis noj. Mov mas. Tsis noj li. Tsuag mas, txhob ua ntawd mas. Tsis hlub kuv. Hlub mas, mus mus mam li hlub mas, mus mus mus. Ub, es Paj Zij, tsis qab lawv cov zaub no xwb koj noj puas tau? Noj tau kawg mas Leev, yeej noj tau ib yam xwb. Me Paj Zij, yog tias koj noj tsis tau no, koj txhob lam noj, kuv nrhiav qhov nqaij koj noj tso. Noj tau kawg mas Leev, tsis noj. Koj tsis xis ne. Ub nyab, cas koj lub qhov muag kua muag sib los koj, yog koj kua tuab nrog koj qhov muag los? Ub Ci, nws koj lub qhov muag los puas yog dab tsi puas koj qhov muag na? Koj qhov muag, koj qhov muag cas, koj niag niam yau muaj me nyuam koj hlub hlub na, koj nrhiav nqaij noj na. Ub, qhov nyuag ntawd xwb, kuv tsis paub li as. Xav tias ntshe dab tsi puas koj qhov muag xwb no. Txhob quaj, tsis noj mov. Tsis noj me nyab, tsis noj txhob quaj. Ntxawm Ab Leev, ua cas koj yuav chim luaj koj na? Chim hlob tau qhov kuv chim chim los Ab Leev wb sib yuav laib npaum no xyoo kuv twb tsis muaj me nyuam. Ab Leev niag niam yau nyuam qhuav los laib ob hlis no xwb twb muaj me nyuam lawm, kuv ntshai tsam hnub nkawd yug laib los nkawd muaj me nyuam kuv tsis muaj, Ab Leev tsis kam hlub kuv xwb os. Os, es niam ntxawm Ab Leev, ua cas twb yuav koj ua ntej koj ho tsis muaj mas? Ab, xyov tiag niam hlob, cas Ab Leev peb twb pw ua ke thiab ua cas kuv tsis muaj, niam yau muaj thiab kuv kuj tsis paub qhov ko thiab. Niam ntxawm Ab Leev, ntshe Ab Leev tsis xav pub koj muaj, Ab Leev ua dab tsi pob. Kuv hais qhia rau koj na, txij hnub no lawm tod na, koj cia hais kom Ab Leev ua kiag kom koj muaj na. Yog tias koj tsis muaj ces lwm hnub Ab Leev tsis hlub koj os. Ub, niam hlob, xyov kuv yuav hais cas Ab Leev thiaj kam ua kuv muaj. Ab, ces koj kuj nug kiag seb niam yau nrog Ab Leev pw cas ces koj kuj pw li ntawd ces muaj xwb mas. Os, yog li ntawd mas yog niam hlob yog kuv mam pais nug Ab Leev thiab kuv mam hais Ab Leev ua kuv ib npag muaj kiag ob tug kom Ab Leev hlub kuv. Koj yuav tsum ua ntawd ho, yog koj tsis ua ntawd ces koj lub tas neej niam loj poob thav los ua kiag lub tas neej niam yau na ho. Koj yuav tsum khoo kom tau koj lub tas neej niam loj na, koj thiaj tsis poob los ua lub tas neej niam yau na. Ua li ntawd mas niam hlob. Ua li ntawd tsum nroj ntsoov na. Ua li niam hlob ces kuv pais os, ua tsaug na. Ua li. Kuv nrog koj tham tsis, nyob twg koj tos kuv. Ab, no kuv hais koj tsis, Hais dab tsi na? Ab Leev, niam yau neb ua cas niam yau ho muaj me nyuam na? Ua cas, niam yau ua cas cas na? Niam yau peb sawv daws twb pw ke ne, ua cas los koj yeej paub mas. Muaj yam xwb ne, nyaj koj tsis tau muaj xwb, tsis ntev koj yuav muaj. Ab Leev, tej zaum thaum kuv tsaug zog es koj nyiag ua cas rau niam yau, niam yau thiaj xub muaj, kuv thiaj tsis muaj mas. Tsis qhia los yog koj ua cas rau niam yau, niam yau thiaj muaj na, tsis qhia los. Niam loj, niam tau cas niam yau cas na? Tiag mas tsis dag koj li os. Tab sis zoo nkaus kuv nco tau mas kuv tsis tau niam yau na. Kuv nco tau es niam yau kuv nkaus xwb na. Ob, Ab Leev, yog yog ntshe niam yau ua koj niam yau thiaj muaj tej yog es kuv tsis ua koj thiaj tsis muaj. Yog ntawd thiab no. Yog li tiag tiag zoo nkaus li peb twb pw ib yam nkaus xwb na. Tab sis kuv nco tau mas niam yau kuv xwb os, kuv tsis tau niam yau li os. Ab Leev, yog ntawd ces koj txhob mus nrog niam yau pw na, koj nrog kuv pw xwb na. Yog tias koj tsis nrog kuv pw koj mag kiag mas thiab koj li ua kuv muaj ob tug kiag, koj tsis ua kuv muaj ob tug koj tuag kiag xwb mas. Kuv niam tau ua cas na? Ab Leev, koj li ua kuv muaj mas, koj tsis ua kuv muaj koj mag kiag mas. Niam loj ntawd, cia tias kom tej ua ib npag kom muaj ob tug na. Nws kawg qhov na ib tug xwb na, es yus twb ua tsis tau npaum na, es kom tej ua ib tug, kom ib zaug kom muaj ob tug na ntuj. Ntshe yus no yus ntshe kawg ua li yim li lauj. Koj coj mus dab tsi na? Txiv, koj cab kuv tuaj deb tag no, koj hais dab tsi na? Me tub, kuv coj koj tuaj no, kuv hnov koj niam hais rau kuv tias nyab yau muaj me nyuam no puas yog na? Yog kawg mas txiv. Me tub os, yog tias nyab yau muaj me nyuam lawm no ces koj yuav tau ua kom nyab hlob muaj thiab na. Yog tias nyab hlob tsis muaj ces koj yuav tau ua lej yim ntag lauj me tub lauj, yuav tau chaw pw ntag hos. Ho yog txiv, nyab hlob tsis hais ntawd rau kuv kawg li es. Nyab hlob hais tias kom kuv ua ib npag kom muaj ob leeg no, xyov li os txiv, yuav ua cas li os. Txawm yog li ko ntag los Ab Leev los, tos kuv tias kom txhob yuav niam yau, seb tsam no yuav niam yau, niam yau muaj los niam loj tsis muaj seb koj yuav ua cas lawm zaum no. Yog txiv, tam sim no los dab tsi los nyuaj tag li os, tsis paub yuav ua li cas li os. Li ntawd me tub, li cas los tsam no nyab yau muaj lawm ces koj yuav tau ua kom nyab hlob muaj xwb, li cas los phaj nyaj nyas ua siab ntev na, thiaj li tsis muaj lus na. Yog koj nyab hlob tsis muaj ces yeej tsis tas plaub li hos me tub hos. Ua li os txiv, mam li phaj nyas no. Txiv, ua li ntawd na. Es koj coj kuv tuaj tham no xwb los? Tham li ntawd xwb tsam ib ntsis nyab hlob tsis muaj me nyuam ces neb muaj teeb meem no kuv thiaj hu koj tuaj tham es, tsij rau siab ntso kom nyab hlob muaj lawm, pw txhob tsaug tsaug zog na. Tsaug zog ces ib ntsis nyab hlob tsis muaj ces muaj lus kuv tsis kev koj na. Ua li ntawd. Cas niag Leev ntawd tsis txawj los pw li. Ab Leev, koj puas nco cov lus pas tas kuv hais rau koj, koj li ua kuv muaj ob tug na, yog tias koj ua tsis muaj koj mag kiag, kuv muab kam nuv koj ib lub hlis na. Koj ua kuv tsis muaj koj ua kiag li yim ntag, tsis los pw tam sim no, los pw tam sim no. Pw no koj na. Kuv pw pab niam yau, pw nruab nrab pw. Pw los mas tsis chim li os, koj twb ua niam yau twb muaj me nyuam kuv twb tsis muaj ne. Tsis pw. Pw kiag mas. Ua li mas. Pw. Niag niam yau na. Tsis pw mas lawm. Tau yuav coj niag niam yau los. Ab Leev, tig tom no mas koj ntxub hab plaws na los. Ab Leev, koj tig los, koj tsis tig los kuv tig los no Ab Leev. Kom kuv mas. Ab Leev. Niam loj, cas Ab Leev tsis pw tom no na? Ab Leev twb ua koj muaj me nyuam tag koj tsam Ab Leev puab koj hab los, kuv twb tsis tau muaj ces Ab Leev puab kuv mas. Tsis tig mus sab tid os. Los cas Ab Leev pw tom no thiab mog? Ab Leev pw koj ces koj muab khaws khaws Ab Leev tsis tig ntawm kuv na. Ab Leev tig koj xwb na. Koj pom tias Ab Leev tsis pw ntag koj. Ab Leev mas ua no tas li pom rawm pab ntsa Ab Leev koj li mloog kiag koj niag niam yau hais mas. Tsis tig sab tiag, koj twb muaj me nyuam ne, koj tseem xav muaj mus cas ntxiv ces Ab Lees nrog kuv pw kuv muaj thiab mas. Niam loj, niam loj, ces koj phem no na. Ab Lees pw tom no ib tag los mas. Twb tim koj kuv thiaj tsis muaj me nyuam ntag mas, koj thaj Ab Lees xwb na. Ab Lees, thov kuv mas yog los. Cas ntxim ntxub los tej dev. Yog pw zoo ntsim peb koj tau coj pw. Pw zoo mas lawm, cas nco koj nrog niam yau loj lauj. Koj mus ua tsi na? Tso zis xwb. Lawv pw, koj twb tsis mus tso zis sav los koj sawv nrog niam yau pw na. Tsis yog. Yog tias ua no ntshe tsis muaj li, ntshe kuv tau pais noog neeg zej zog thiab pais nrhiav cov tshuaj ua ib teg muaj ob tug xwb os. Li xwb, yog tias niaj hnub nyob no ntshe Ab Lees ua tsis muaj ob tug li, ntshe kuv tsis yeej niam yau li os. Cov pais noog twg thiab tuaj. Es txiv ntxawm. Koj tuaj nyab? Kuv tuaj kawg mas txiv ntxawm. Nyab, koj tuaj muaj dab tsi os? Es txiv ntxawm, twb yog kuv tuaj nug koj hais tias niam ntxawm nej muaj me nyuam es koj puas paub cov niag tshuaj kom muab rau yus tus txiv haus ib teg muaj ob tug me nyuam ua ke ha? Ub nyab, yog koj hais cov tshuaj ko mas kuv tsis tau paub thiab na nyab na. Es tsis yog Ab Lees tsis qoos los? Xyov hlob, qoos los tsis qoos, ua cas niam yau ho muaj me nyuam kuv tsis muaj kuv thiaj tuaj nug ha. Ab nyab, yog tias nyab yau nyuam qhuav los tsis ntev xwb nyab yau twb muaj lawm mas, kuv xav tias koj tsis qoos as, es thaj mus nrhiav li los nyab. Yog txiv ntxawm, nyab tias tuaj nug koj, koj hais koj kuv ces li peb tsev xwb. Cas cov nyab no tsis paub hais li lauj, tsis txaj muag kiag li. Tseem tuaj nug yus ua txiv ntxawm hais tias puab cov tshuaj ib teg ob tug me nyuam no, tsis muaj cov tshuaj ntawd na. Yog tias yus plab qoos ces ib teg ces muaj ob tug tiag, yus plab tsis qoos ces tseem nrhiav tshuaj no tsis muaj nyab hlob, tim koj. Ua, koj tuaj los tus niam hluas, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Es tus niam laus, tsis muaj dab tsi thiab tiam sis kuv tuaj nug koj tias koj puas paub cov niag tshuaj muab yus tus txiv haus kom nrog yus pw ib teg muaj ob tug me nyuam ha. Ua, tus niam hluas, ua cas koj yuav tuaj nug cov tshuaj txawv luaj li na? Cov tshuaj ib teg kom muaj ob tug li ko ces kuv tsis paub li as. Ho yog cov hais tias tsis muaj me nyuam tuaj kom kuv muab kom muaj no mas kuv paub kawg. Ub, koj nug cov tshuaj txawv dhau, ntshe koj mus nug lwm tus seb lawv puas paub xwb lauj. Yog tus niam hluas, yog koj tsis paub ces kuv pais lawm. Ua ntawd mas. Ub, Cas tej no yuav muaj tej tug neeg tuaj nug tej tshuaj txawv tag npaum li, tau hnov dua li os, ab los no na. Txawv tag npaum ntawd ces xyov lus pab tsis tau nws li. Niam tais, koj ua tsi na? Hu yau, me nyab, kuv lam tw qhov niag tshuaj rau plab kev no ziab xwb os thiaj tau haus xwb os. Me nyab, koj lam tuaj xyuas kuv xwb los koj muaj hauj lwm dab tsi os? Niam tais, kuv tuaj tsis muaj tsi thiab, tiam sis kuv xav tuaj nug koj tias nej cov laus puas paub cov niag tshuaj muab rau yus tus txiv haus kom nws nrog yus pw ib teg muaj kiag ob tug nyuam ua ke no? Koj xav leb cov tshuaj zoo ntawd no los? Me nyab, kuv tsis txawj muab cov ntawd os, kuv txawj muab cov uas txiv neej tsis muaj zog, txiv neej chaw mos tsis muaj zog, txiv neej nrog yus pw tsis tau ntawd na, es muab rau haus kom nws muaj zog tuaj, nws nrog yus pw tau ntawd na, kuv paub cov ntawd xwb os. Yog niam tais, yog tias koj tsis paub yam tshuaj ntawd no ces kuv pais tsev os. Kuv tsis paub me nyab, ces mus ho tuaj. Ua cas pais nrhiav ib hnub no, nrhiav ib hnub no los tsis muaj tug paub cov niag tshuaj ntawd no, nug sab tag li thiab ntuj. Li ntawd yuav cas muaj tau ib plab ob tug. Sab dhau thiab. Cas cov neeg zog no tsis muaj tug paub thiab los. Cas kuv mus nrhiav tshuaj ntev lub no ntshe lawv niam yau kuv twb laj ob peb teg pab, ntshe kuv twb txuas me nyuam tej tes taw tau hau tag li os.